Apple, видео естелік. Табиғат тамаша. Қарашаның бірі. Күн әдемі нұрланып тұрған кез. Алматы ресорт саяжайының алды. Айналдыра асықпай түсіріп шығайын. Тиындарға тамақ беріп болдық. Ясинов крем сияқты болып төгіліп жатқан жапырақтың үстінде асыр салып ойнап жүр. Ясинаға бір жас 10 ай. Қайда кеттің? Ясин, қайда кеттің? Күшті көрінеді, табиғат. Табиғат тамаша. Ясинаның артынан кеттік бізде. Құлайсың қаз. Құлайсың, Ясин.